Hello bayasong, haino hai lamsoko tini ni kwtal vlog o, hwnkhe tini ni vlog hwnkhe unboxing wngnai. Ang online tei order rimani phai sok phaikha tini Flipkart tei iko tripod kwtal, swkangni tripod kwcham hwnkhe ani hamya wngwi thangkha tei oboni bagwi kwtal mana hakha. Hwnkhe norok o video no puila ni simi paithak jora choyasak naidi, hwnkhe tabuk ang norokno khulok phunuknai. Iko ang yango twrwk twrwk khulokha, norok nugwi no mankha na, tabuk ang khulokha. Hwnkhe norok nai tongdi, ang norokno kaisa kaisa khe phunukgano. Omono bahai khe thepa tei chirikgana mono ang nugwi mankha na khulokha, yango ang tak side khe rohor rigranai mo paper no. Hwnkhe iko tabuk ang khulokha, iko omo hai tripod kwtal nahakha ang. Tini no omo hai iko bayapsong norok bahai wngjakha. Comment khe sadi o tripod chade cha vlogging ni bagwi, chwng hai vlogging ni bagwi. Ang bo saile maya mo bahai bwswk jora tei ham, hwnkhe ta khulokgrana. Nai naigena bomo hai rok soi soi de sok paikha. Kubui no sok paikha. Thikno, tabuk mono pura khulogwi chwng kaisa kaisa khe thepa lainai, mono nailainai thepaui bomo hai system rok naigena hwnkhe tabuk norok nai tongdi o video no paithak jora tei. Hwnkhe mono ang kaisa kaisa khe tabuk karigrana, yang mono swkang karigena no nugwi mankha na iko mono karikha. Mo hinkhe camera switch wngnai iko button omo bai connect khai mano. Yango karigrana, yango tei kaisa kaisa khe mo hinkhe mic, nugwi mankha na mo hinkhe mic iko, mo hinkhe mic. Yang side o ririgona, yango mo hinkhe cable, je iko sorajaknai o mic ni o. Mo hinkhe yak bai twijaknai tripod mono, abono tabuk thepa lainai twrwk twrwk. Omo wngkha light, nugwi mankha na omo wngkha light. Omo wngkha light chwngo je tripod je vlogging khai phuru hor rogo hwnkhe mono khai mano. Yang soja soja khe rikna. Hwnkhe ang mo tabuk iko nugwi mankha na oro tip riwi no norom khai khulogo. Ang tabuk khulokha. Tabuk mono thepagana. Soja wngkha. Tabuk mono thepanai. Mo hinkhe battery ukologo thepanai, oro wngkha battery mo khulok khai, ukologo battery thepao, chikon chikon battery. Hwnkhe ang tabuk yango tripod mo mobile berjaknai thepagana kho. Iko o jaga o, mo wngkha na iko, o jaga mothorwi thepajaknai. Tok thepagana mothorwi nugwi no mankha na. Iko mo hai khe thepaui soja khai yang khum mothorwi teisa bono teibo tight khainai er khe tei omo hai khe tight khaiwi tongnai. Thepai paikha ang tabuk phone no hakha, tabuk phone yango berwi nai nailaigranai chwng iko norok nugwi mankha na motamoti kwrak no. Iko omo hai khe iko ukologo norok nugwi mankha na omo hai khe bernai. Omo nok omo wngkha light, tei omo hai khe saka rijaknai. Tabuk oro thepai phunuk lainai chwng norokno. Hwnkhe yango thepai nahakha iko norok nugwi mankha na. Omo hai khe iko omo hai iko wow. Omo wngkha mic iko. Iko yango omo wngkha light, just vlogging sanja rogo ba hor rogo khai phuru hwnkhe light mwswngwi vlogging khainai abo pila langnai hwnkhe omo wngkha iko cable sorajaknai, yango khe jack sorajaknai. Iko cable, o jack oro soranai. Iko omo norok nugwi mankha na. Omo hwnkhe ukologo thepanai. Ukologo thepakhai iko omo hai khe tamo kisa jack omo. Omo khe mobile o thepajaknai, mobile o thepanai. Iko yango iko oro. Iko jack tak o boro thepasinai. Nugwi mankha na iko. Tabuk iko oro thepakha ang. Iko. Iko nugwi mankha na. Tak thepakha ang. Omo hai khe vlogging khainai. Hwnkhe iko thepai paikha norok nugwi mankha na iko. Mobile fit khai paikha omo iko vlogging rok bagwi. Bahai wngjakha omo hai Tripod no norok chari sajak kha. Bayapsong norok naidi iko, ma khe khainai. Norok nugui no mankha na iko omo wngkha light chwngwi tongo. Bayapsong norok bahai wngjak kha. Comment khe sadi, chade cha omo hai, hello, hello, bahai norok chade chajak, omo hai tripod, comment khe sadi, comment khaina ta pokdi. Hinkhe iko do omono ani tripod swkangni kwcham iko omo, omo hwnkhe hamya wngwi thangkha iko o jaga, o jaga hamya wngwi thangkha, omo mane mobile tikiliya gong gongwi thango ta. Ano dup dupwi thango, o je kwrak wng tongmo norom wngwi thangkha, bisingo pharwi thangkha. O tripod hamyani bagwi ang mo kwtal mana hakha ta, hwnkhe iko mo hamliya. Omo ekdom luthu wngwi thangkha, iko norok mo, omo hai tripod iko mo ekdom loose wngwi thangkha ta, hwnkhe ang kwtal wngwi mana hakha. Mo bisi din tikiliya, mobile bermaliya, mane dup dupwi thang ta, kwlai kwlai thango, hwnkhe amoni bagwi ang kwtal mana hakha ta, hwnkhe mo hwnkhe pholotsa kogwi thango. Hwnkhe amoni bagwi risk bwlamo, hwnkhe kogwi phano thangmano, o mobile vlog khai tongphuru rok o kaisa iko ayang twi kwlai pholotsa khe kogwi kwlai thangkhe bejal ni bagwi ang mana hakha ta iko yang twi oro twi kogwi yang twi mo pharwi thangkha, hwnkhe mo pharwi thangmani bagwi ang mana hakha ta, hwnkhe mobile se tikiliya, mane gongjati gongjati wng thango, hwnkhe ang bagwi kwtal mana hakha ta. Iko mo, iko no nugui mankha na iko mo, iko yang twi kogwi thango iko, himo iko yang twi, yang twi iko kogwi thango. O kok thangmani bagwi no mo patokha kwtal mana hakha, iko mo hamliya, iko mo hamya wngwi thangkha, iko oro je kiting omo hamya wng thangmani bagwi no mo patokha iko. Omo tikiliya, ang bagwi no ang ono mana hakha. Hwnkhe iko omo no nok nugui mankha na omo hai nahakha ta ang kwtal teisa. Puila ni simi o video no paiyasak nai tongmani bagwi belai belai hambai. Hwnkhe bayapsong jorok ani channel no tabuk subscribe khe subscribe khainai de tei bell icon no click khainai de, khe tei norokni dolrokno tei share khai rijabadi, hwnkhe jotono hambai. Tika oro tong, oro tong de. Oro tong de. Kwlai nai. Yang na hade. Yang na hade. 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 Kwnwi khe, kwnwi khe hade. Kwnwi khe hade, twrwk twrwk khe hade. Kwnwi. Kiri hade, kwnwi khe hade. Kiri. Kwnwi khe hade. Kwnwi khe hade. Hut, nwng no ba. Do soro de.